Hola chicos y chicas de YouTube, yo soy Diana Jericín López García del canal TV Caleb y Diana. Bueno, hoy les voy a presentar una amiga que se llama Natalia. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Hola, bienvenidos a nuestro canal, adiós. Bueno, hoy les voy a hacer este video porque quiero que vean cómo hacemos un slime. Bueno, yo les voy a decir los ingredientes y es 3 chicles, mételos al horno, silicón y harina de hot cakes y un poco de agua. Y hasta el último, ya que esté, le vamos a tirar los chicles y batirlo. Bueno, esas son las recetas. Y por último, cuando lo metes al horno, lo debes de poner 5 minutos. 25, perdón. Bueno, espero que les haya gustado este video. Suscríbanse, denle like y denle la campanita. Bueno, bye.